hamjangma o hamjangma o tamo sayang khani tamo sayang kha o hamjangma o hamjangma o tamni dukaman tamni kostoman tamni dukhuman tamni whatsapp status ba binarman tamni facebook post ba birmanman ang sai khnarawana mare ke jing song khnari selarok hono burirok se dukaru hnai burirok bo hono selarok se dukaru hnai asol khe kubi kokke haisi sela kaham rok buri hamya bai hamjago tai buri kaham rok hunke sela hamya bai hamjago abaga se obberaka o duka o dukhumano tai hamjangma bo dusman are o hamjangma dole nang tamni dusuba hamjangma abo tamo bujina gadi hamjangma angkha o I love you hunmani abo simiya hamjangma angkha khorksa borokno manmani jeno poitu khainai nini saya khaimarok bini thani nakar mung tongnai abo hai borok hunke nang kapurbo bo kapnai nang muni purbo bo muninai ei obose kubai hamjangma wansung na di waisya muju khaina di waisya je borok wai nang beraka bangkha bono waisya muju khainaila bini tongmung samung waisya muju khainaila bo nang bai masanggalak bo nang bai gothogalak tai tini ni simi wansung na sidi ab beraka bangmani aba ani kahmni bagasi engu hunai tai nang bono pognani bo saituk sidi tabuk ni simi wansuk phan bo phaiglak tamo hunke boni niya jeni ni bagasi ramjanai borok hunke bo jise jaga phan tongthung bo nang bai malainai bo nang bai nuklainai nang bini bagai wansuk ta kap sidi tamok sidi naila wansuk naila nang bo bai beraka bangmani simi nang bo bai walai mani simi nini whatsapp status busuk birman mankha nini facebook post busuk birman mankha phainai nini bagai bo tamo wana ba asuk jarabai baksa bebak salajak tongo ta wana dia asuk nangke hana jotodino se girlfriend boyfriend tongo hne haya nang hai single bo onek tongo nang hai break up angai dukhu nangai tongnai bo onek tongo tabuk ang saka nangle sele khabai gla tabuk wase single tongo naji single tongba da tongtho naka relationship tongmani single life is best hanai borok bo nang haike bkharoi hamjagai duka manjangno tabo nang berai di tongthok tongdi program thangdi tai agina hai mana khainai tongla busuk se tongthok tonginai lawaisa tabuk ni simi hunke nini whatsapp status bo tongthok tongsinai nini facebook post bo tongthok no tongsinai hunke joto se tongthok tongo hunke tai tamni girlfriend boyfriend ba abo hanya jora phaike girlfriend boyfriend ngai thanai tawana ri ase kokbor phani and entertainment channel ni ang samol nini live jodi no om hai ngai tong hanganke nung o video no om hakin share khadi jate nung je borak bai beraka mongo a borok nugui manten hunke ang nor nang gase kok sanamo jongo nor o video no jodi no sajagai tong hangake like redi tai kuno sangnamu jongoi tongo kuno sanamu jongoi tong hangka tolao thangai comment box sei redi hunke norok ano salburum burum horburum burum ano support khai jani asuna hambai marketing song bye bye